Oyibo. A khian ya sobọ ye egbe o. Ogbo ighẹghe o, oima. A khian ya sobọ ye egbe o. Ogbo ighẹghe o, oima. Gha dee. Iwe ne u rherhe rre o. Eo, ẹhi mwẹ o. Iye. Iye vbe iye mwẹ o. Eo, ẹi mwẹ o. Vbene u rhie ẹguae na, I ma o. I ma o ne u fi obọ ya amẹ ne ọ rrọọ vba. Iye, ọ khẹke ne uwẹ ra wẹ ọmọ ne uwẹ biẹ. Uwẹ mẹ sẹ vberriọ ni wẹ I i fi obọ ya amẹ ne ọ rrọọ. I ma ho ne u fiafie ma yọ ni, rhunmwuda I i khian mu uwẹ gbe otọ ya sẹ ẹguae evba. Emwi ughughan miẹn vbọ? Ẹmwata nọ. Emwi ne a ru wẹ sẹ, wẹ ghẹ tae. Ra emwi ne a ru wẹ ma dẹ họn, ma bẹghe ẹre, ma wẹ, emwi rhọkpa rhọkpa wẹ ma dẹ bẹghe, I wẹ ne I ba wa tae. I ma ho ne I họn. I khama wẹ emwi agbọn wẹ gbegbe. Lahọ. Iran ye, I khian ye khuẹ mu ruẹ. Ọma. Ọma. De nene I ya gbalọ iye mwẹ. Ọma. Ẹmwata gele nọ wẹ iguẹ i dẹ ẹguae na iwinna. Ẹmwata wa nọ. Iye! Ine iwu ne ọ wa ya di mẹ vbọ na ni. Ọ wẹ, mẹ ku ye ẹguae. I ma ya miẹn ọnrẹn. Mẹ mobọ yo vberriọ o. Vbe ya miẹn ọnrẹn? Egbe wa wọ mwẹ. Emwa ya ni wa ma ni ma ni ma ni ma ni ma na vbe lele ku kherhe, a wa viọ la ẹguae. Egbe wa wọ mwẹ. Ẹtin a ma wẹ ẹguae ni ẹ vbe ne ọvbokhan la vbe ne ọ rhirhi khọn. Ha, ha. Wa i vbe wọ na ẹ na? Ẹ i wa bu iye vbe owa. Wa ghe. A nẹ ye dẹ wa. Na vbe ya nẹ ye ghe. Ẹguae, ọmọ nọ, ẹ na rhie ọmọ yọ wẹ nọ rre. Vbene ẹguae ni ye, ne iran ye ẹvba. I wa wọ mwẹ. De emwi ọkpa nọ hin wẹ a i dobọ, a i miẹn iye ni, de na na wẹ nọ zẹdẹ a, wẹ nọ sẹ owa, emwi ya. Ehin, egbe ni. Na ya gu iye zio. I wa wọ. Mọ, ya gu iye. Iran wa rhie la ẹguae. Evba i wa. Dọmọ nọ khian ya le evba nọ. I wa lose that passport. Ma gue o. Ọ i ne uwa, ẹhẹn, wa ghi uwa mwẹ. Lare. Ya zẹgiẹ yo iran. Ughiran. Eh. Wẹ yo iran ni yo nẹ? Ah, ma mwẹ na vbe owa o. Kakabọ. Ọ wa ye gete. Rere rre o. Rere rre o. Yẹn o si vbe si wẹ nẹ, ya rere rre. Ẹ ye ma o yo dẹ. Ya rere rre. Ẹ rere ye ma o yo dẹ. O, Osanobua. Ẹ o, ọ ye na miẹn mẹ obi ma gberra owẹ vbe ẹgẹn mwẹ na. Ha? Wa tọkpọ ogie mwa. Iyare. Ọkhan na ne ọ da la ẹguae na. Ẹguae idẹ. Vbene I ya ghe ogie mwa, ifan wẹ ma bọ mwẹ, iye mwẹ. Ẹmwata. Ẹnẹ wẹ ne I fi ma wẹ. Ẹ o, ẹguae idẹ ọ mesi ẹre nọ. Esọn tobọ wa ya gualọ ẹre rre. Wa miẹn vbene ọ gbe gbelele esọn hẹ. Ẹ o, ọ gia ya o. Wẹ wẹ, a ma miẹn ne ọ ma rre iguẹ de vbe ẹvbo ne ọ ke kpa rrie awa. Awekhọe. Awekhọe, a ma miẹn ne ọ ma rre awekhọe. Ẹguae khian si ọnii vbe ẹtin kpakpa. Ẹ vbe ya ghe. Ẹmwata ni vbe khin, sokpan Ẹdo wẹ ivbi iye eva rrie agbọn, da dẹ ẹre a zẹ. I ma yayi ighẹ ẹkhin ne ọvbokhan na mu rre, ẹre a vbe mu rrie agbọn. A vbe lasi fẹn, emwa ni, Ọnii obọ ọkpa, ẹmwata vbe khin obọ ọkpa. Mẹ te ya ghe, ọ ma. Ẹ gha ghe emwi ta. Vbene I ta ẹban, ne ọ ya gbe gbelele esọn. I ma yọ ẹtin fi obọ ya mẹ ne ororo. Ẹhẹn, a yin vbene erha yin, a vbe a ghẹ nẹ. Da vbene erha yin vbe ẹvbo na, ọ ya vbe te ta. Ẹmwata nọ, ẹmwata, sokpan ọvbokhan na, I ma ya ye igho ẹtin yin vberriọ. Mesi ẹre nọ. Wa miẹn vbene ọ ya ye egbe lele esọn nẹ, I ma ye igho ẹtin du egbe ẹki ne erha do ni. Ọvbokhan na ma. A ya ghẹ. A ghẹ. Arhuko ni mwẹ vba. Ye mẹ nọ o. Ede. Kọje, labo. Deghẹ wẹ rre. Ye, ọ ma kpẹ gbe ban, I wẹ ne I rhulẹ lele nuẹn, vbe I rre, I ma miẹn wẹ vbe owa. Avbe iyako na rre evba, a viọ ni evba. Ọ he ne ogie wẹ ne I viọ guẹ. Ọ rẹrẹ ni? Ẹ nọ ye. Iya, iya, iya. Ọ he ne ogie wẹ ne I viọ guẹ, wẹ te irẹn ya ẹsan wẹ sẹ. Ọ sẹ mẹ sẹ amẹ, ọ sẹ rẹn. Ẹni bun gbe nian, wa viẹ kherhe. Emwi ne ọ wẹ ne I viọ guẹ, ne ọ wẹ ne I viẹ ya rre. Osanobua wẹ sẹ o. Ko mẹ gbe do bu ẹre. Ya yo baba, I wẹ ne I rhulẹ ka lele ẹre, emwi suẹn owa baba, evba rhọkpa ẹre owa. Mẹ tobọ mwẹ lẹ nẹ. Ẹ o, gu mwẹ lele ẹre nẹ. Iyo ni lele ẹre na nọ, ẹ vbe kpe ni lele ẹre nọ ẹsẹ nian. Ye wẹ a rrie owa. Gu mwẹ lele ẹre na nọ. Ọ ma ma. Wẹ sẹ mwẹ. Ọ ma dee. Wẹ na fu mẹ gbe. Kakabọ. Ije. A te ha. Osanobua. Enikaro wẹ sẹ o. A te gele kha de dia bia ma wo ye ma wo mu. Ọ ma, ọ ma giẹgiẹ giẹgiẹ udu a khian. Ọ ma ye. Ide. Erriọ amẹ na ta desẹ. Erriọ nọ mwẹ mwẹ. Vbene a ta desẹ, ọ ke do sunu vbenian na. Iguẹdẹ ke do miẹn ighẹ ọ miẹn ẹmwẹ ovbi, a ke do mu ẹn ye otọ. Ẹvbo ya wẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Enogie wẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Uyẹn sẹ egbe ẹmwẹ ọnrẹn, esọn, ọ wẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Igbama, ẹghele, ẹvbo ya wẹ ẹmwẹ ọnrẹn mwẹ. A miẹn arhuẹn ọkpa ne a ma wẹ ẹmwẹ ẹvbo na ghi Iguẹdẹ. Ye. Eh. Kọ a ye vbe owa. Kọ vbe. Owa ye. Kọ. Kọ ye. Wo dọ vbe ye. Egbe ọ ye si. Egbe vbe vbo. I ma, I ma. I wẹ ne I rhulẹ rre do miẹn wẹ. Ya ye uma. I ma. Ọ ma ye. Ugbẹn vbe I miẹn owa ọnii ni, ẹdẹ nene I dọlegbe a rhie ẹgbẹe rhunmwuda etẹn mwẹ wa rre obọ. Mudia. Mudia. Vbọ sunu, vbọ hin? Imina, imina, asọn. Ọ ma dia ma ye. Iye, a vbe miẹn ẹdẹ ne uwẹ mina. Ẹdẹ degbe wẹ ya mina, a rẹn wẹ yọ nene. So, isi ọnii a ye. Ugu mwẹ rhulẹ a rhie ẹguae. Emwi mẹ tota gha ghe. I ra bẹghe, wẹ a mudia, u bẹghe. Iye, ẹmwata nọ. Sokpan ẹghẹ rrọọ, gu mwẹ rhulẹ a rhie ẹguae. Wọn ye, gba ọghe gbuẹ o. Ẹ tama mwẹ wẹ u rhie evbare. Ọ ma, kọ, I dee o. Gha dee. Ma mu wẹ nẹ vbe gu ma vbe wa dee. Ivie wa, uvan ghẹ. Ọ wẹ irẹn dee. Osanobua mwẹ, a gberran gberre. Ọ ma kherhe, a i vbe sẹ egbe khọe. Wẹ mu ẹn lọghọ gbe. Ọ lọghọ, wẹ. Ọmọ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. Iguẹdẹ. Ọmọ ne ọ mose na gberra ivbi. Eban wẹ te dee mẹ ya gie uwa mẹ na sẹ. Ọ wẹ vbe gua gbe obu ya. A khian ọmọ. Ọ ma gbe, ọ ma gbe. Ya koko ẹse. Ọmọ nọ, ọmọ ẹre nọ. Ena. Odiọn, Odiọn, tọkpẹ. Enogie. Wa la rre o, iya. Wa rhie ọghe Iguma. Ya tie ẹre, ya tie ẹre, ya tie ẹre, khama ẹn wẹ emwi sunu vbe ẹguae gie mwa. Sẹ gie, sẹ gie, sẹ gie. Ogie mwa, ogie mwa. Ukperha dee. Ukperha dee. Ẹo! Ogie mwa. Enikaro. Do deba wa. Ebe guọghọ. Evo ya wa lẹrẹlẹrẹ vbe u sunu bu. Ẹguae rrie, iran wẹ ne ogie. Sunu bu. Gha dee. Iwe ne u rherhe rre o. Eo. Iguẹdẹ din gbe, oke rororo na kpe ga. Sẹtin wa vbe ko ya gu ekini. A gha khama imẹ ghe ọvbokhan ni, ovbi amimi ni ghe ọ sẹtin do egbe ẹki vberriọ, I yayi. A vbe tọ ni. A vbe tọ ni ya. Mẹ te vbe hia, mẹ te vbe bu de ba, sokpan ogie ma miẹn mwẹ re. Ọ ke ba yan ọvbokhan ni, ọ ma gbe ekhọe wan ni. Ẹmwata nẹ. Ne ọ bọ na, amimi rre, ọghe a khẹ ya wẹ na ya wẹ vbe ẹvbo. A ma ye ke gbe owu. Ye gbe o. Ogbe owu te nẹ wẹ ghe, a bu iwu gbe nẹ. Uhunmwu izigha ya khẹ vbene. A i te mu egbe vbe otọ ya, a ka. Nọ. Uwu dan wu. Uwu dan wu. Emwi ọvbehe kẹkẹ nọ. Vbe ne a wẹ egbe rrọọ wẹ ọ gha sunu, wẹ uhunmwu ya ta. Ogie rororo. Ẹ nọ, baba, ẹ nọ o. Irẹn ke gbe, irẹn ke gbe o. Irẹn ke gbe o. I ka tama ogie, I ka tama ogie mwa, sokpan ọ ma miẹn mwẹ obọ. Ne ọ wa na yan tie iguẹdẹ ne iran rhie a die ẹguae na. Ne iran fa wẹ ma bọ mwẹ, ọ ma yayi. Ọ wa ni di iguẹdẹ. Wẹ iguẹdẹ te wa do eke, ọ wa do zẹ na iguẹdẹ. Wẹ te wa mwẹ eko ne ọ dia do zẹ na iguẹdẹ. Sokpan baba, ma rẹn wẹ. Bọ ẹdẹ na ma rẹn wẹ. Na ye, ọni ne ma ma ni. Ehọ gbogbo. Baba, ehọ. Ọmọ ne ma ya ra, ọmọ, erha te kpa rria wa, erha vbe lo mi, erha ghi, ọ digbe. Baba, iguẹdẹ, ẹ ti wẹ, ẹ ti wẹ. Te imẹ tama uwa, ẹ wẹ dẹ a yin mọta, imẹ tama uwa wẹ irẹn do zẹ ni. Ama, Baba, wa hin wẹ na. Ẹ vbe wẹ ye. Ẹ vbe wẹ. Ẹ vbe wẹ. Ẹ ke kpa rria wa rẹ, ọ khama sẹ wẹ, ọ nọ rhie kọmwa kọmwa ne ọ do egbe zẹ na. Wẹ, ọ ya ta, ọ wa la. Wẹ ọmọ ne ọ do ke vberriọ, a vbe tie ẹbọ yọ. Ọ ra ye, ohẹn ka rre nẹ, wẹ ne ohẹn ka rre nẹ. Sokpan mẹ sẹ wẹ ne ọ wa do ekini. Uhunmwu ya ta, uhunmwu iguẹdẹ ya ta. Evba kan na wẹ ẹbọ ne ọ ru na vbe ọfian. Wẹ ne ọ ke roro. Wẹ dẹ ne fẹti gbe yi kẹkan otọ. Mẹ na ye yayi. Iwe ne u rherhe rre o. Eo. Wa bẹ wẹ, wẹ ta nẹ, ẹbọ iwu gbẹnẹ. Wa bu bu wẹ. Vbe dẹ vbene ya yi. Wẹ a khian gbe wa. A i titi, a wa mu uwu di. Vbe na khin na? Wa mu ẹ. Baba ya, ya, wa i mu ẹ kpa ye. Wa mu ẹ. Wa mu ẹ, wa mu ẹ. Baba, wẹ tie. A i wa titi ni, a wa mu ẹ kevbe ni, a wa ha ẹ. Eni ọ ya bu ẹ. Emwi ne ọ te wa fu ya. Ẹo. Ẹo. Ẹ ri owẹ ka. Wa mu ya, wa ya, wa ya. Wa mu ẹ. Wa mu ẹ. Wa mu ẹ. Wa mu ẹ, wa mu ẹ, wa mu ẹ. Akare, David, wa mu iṣẹ ba ẹ dere. Wa mu ẹ, wa mu ẹ. Here. Wa mu ẹ. Here, ọ wẹ you are. Mọ bọ yin ugbe a. Ẹ wẹ ne wẹ na do ki do wẹ ma rre evba. Denu wẹ ghi yan yi. Ẹ o, u ma ọse ne owẹ to vbe ẹvbo na. Iye. Ọ na hu eva kuẹ na. Ẹ baba la, wa la wo wo. Iye. Iye pa. Iye. Wọ́n na hu ẹ̀wẹ̀ fún ẹ, ẹ na mẹ te eva kuẹ o. Ẹ wẹ eva kuẹ, wa la wo wo. Wọ́n wẹ di ma na ẹ. Imọ mwẹ wa la. Imọ mwẹ. Imọ mwẹ wa la. Iye mwẹ. Iye. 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 Iye mu kpa. Iye. Iye. Miẹn wẹ imẹ ọ gbe Enogie. Asẹn ne I khian ya ye ẹvbo na, wẹ ne ghẹ sẹ. Adeghẹ imẹ, ima ọkpa, ima eva tama ba mwẹ. Asẹn igho ne ọ rre ọmọ ne u na ni khian ya ye otọ na, te ọ khian sẹ vbe odẹ na. Rhunmwuda ọnii, ke emwa ya viẹ ẹdẹ ukpẹdẹ iyan nọ dee, obalọ, oyanghan, ẹ i iran khian miẹn vbe ẹvbo na. Ne ibiẹmọ te iran khian tobọ iran yọ, obọ iran ya tọn ne otọ gbe ivbi iran yọ. Ẹyẹn a lẹ, ọkpẹ iran a lẹ. Oghọghọ ne ọ rre otọ na ọ fo nẹ. Zẹ vbe asẹn igho ne ọ rre ọmọ ne u na. Iye, oiwo. ya sobọ ye egbe o. Ogbo i ghẹghe o, orinmwa. Gha dee. Iwe urere o. Eo, ẹi mwẹ o. Iye. Iye vbe iye mwẹ o. Eo, ẹi mwẹ o. Baba. Koyọ. Baba. Emwi ne ọ ya mwẹ tie ruẹ, deghẹ emwi ne ọ sunu da, gu ẹre dẹ. Vbene ẹvbo na ghi ye na, wẹ vbe ọtuẹn, wa ghe otọ ivbi owẹ yi. Ọẹn? Ma baba yọn. Ọẹn, a ma rẹn vbe ọ khian zẹ vbe egbe idẹ na. A ghi te ka ghe egbe ọvbokhan ni, a ghi te do egbe ẹki vberriọ ni. Wẹ wa da mwẹ. Ọ ma baba yọn. Ọma. De ne a mu evbare rre. Ọma. Kọ aba. Ọtuẹn wẹ ọ rre owa? Ẹ, ọ rre owa. Kọ aba. U khama ẹn o. O, yan baba. Ẹhẹn. I gha vbe ọghẹdẹ na. A ghi na sẹ owo ye uwẹ ọzẹ. Ọna ẹfe ma fi ẹdọ kpa. Egbe baba. Irẹn ọkpa lọ. Egbe baba. Eo! Ah, ya o. Ya o. Wa ya bọbọ wa o. Hey! Iye! Ah! Wa i wu lele a? Tu wa rre wẹ rre. Ẹ, baba. Hey! Ẹ, baba. Ọmọ ti mẹ. Iye. Agbọn ti mi gbe o! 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 Iye. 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 O. Ne gue de ya ya sẹ ne ẹvbo ni. Ẹdẹ ne ọ wa gbe vbe ikpẹdẹ iran gangan. Ẹdẹ ne ọ ke wa zẹ edunna. Ọ biẹ ọmọ ye ọmọ ya mua. Ọ gbe ẹyẹn a lẹ, ẹyẹn gha lẹ. Ọ biẹ ọmọ ma ọmọ ya mu mwẹ. Ọ gbe ẹyẹn a lẹ, ẹyẹn gha lẹ. Emwi biẹ ọmọ, iran ghi tobọ iran ye obọ ya mu ovbi iran ye otọ. Orinmwi na kpọ gberra, ọ na kpọ gbirri. Mudia! Iwu mẹ fi otọ ye owe o. I, ugbe kode na. Ina to ni afu yan no ke ugbe na. E ya keke ugbe. Ọ wẹ ma. Imẹ mu akhe owe na wiri ẹzẹ. Mẹ sẹ zẹ, imẹ mẹ ru rokpa sa. Ina ni ri oke, oke rẹ ẹzẹ ni na. Akhe wa fun obọ da, akhe na wa wu. Vbe camera vbe a sẹ owa mwẹ, ne mẹ gbe mẹ ba khe, ah? Mẹ ma miẹn sáré, akhe ma miẹn sẹ owa. Mudia, de si mọ rhie vbe. Ena ni vbe rhie okpia ne iran gbe igbo. Iran nọ ke ne iran fo, eya kẹkẹ, eya kẹkẹ ye otọ. Egbe vbo na wẹ mwẹ nẹ? Yẹ sẹ gbalẹ imẹ ọkpa kpa, I ma miẹn rhọkpa kọlọ. Zẹ wa di mẹ, mẹ te mẹ vbe do wa do na mẹ kherhe sa mẹ. Ya na mẹ kherhe sa mẹ. Vbene ọ di na, wa i gie ya ni nọ wa. Iyan o, izẹ o, fi gbo, ya sẹ gba mẹ kpa kpa. Mẹ i gie rhie nọ wa, wo mẹ vbe sunu vbe igue na. Hey! Mẹ wu nẹ rẹ na o. Ai, ke wu nẹ o. A mẹ ma miẹn sa, a khe ma miẹn mu yo wẹ ra vbe gbe wan nẹ. I mẹ ghe de yo bọ. Ẹ i vbe khuẹ evba vbe zẹ. Ofo. Rhunmwuda de mẹ khuẹ, mẹ rhie rẹ. I ma ba mẹ wu. Ẹvbo nẹ ghi ma o. Baba, ẹvbo lighi. Unu wẹ miẹn a, egha ẹrọ, amẹ ẹrọ, vbene mẹ wa vbe na, uwa rẹ ọgbẹrẹ. Ọtọ nọ na. Mẹ rhie vbe ne ovbi adesi, ne ovbi adesi. Emwi ye wu nọ, ẹdẹ gbe ne mwẹ wu vbe ima na. Sago nọ si, I ya yi wẹ gue ide, ọ ma kpe ọkpa eva, kube ne I gue ide, kube ne ọ ya sẹ ye ẹvbo na. Emwi ne I gue ide, emwi ne ọ wa ta, ọ wa sunu. Ọni ma khama wẹ ovbi ẹre ma, ọ ma, I gue ide ma ọkpa eva. Iran wa gbe ye otọ. Ẹvbo, I ya yi. Na, u họn wẹ ọ na wu, ọ na wu, ọ na wu. Ah! Gue ide, gue, Adesuwa. Iya gue. Ẹmwẹ, emwi ne ọ sunu vbe ẹvbo, ẹ ma wa ta. Vbọ sunu na? Alọ na bẹ. Ẹvbo na khuẹ ye, wẹ ne ọ sunu. Iran wẹ ovbi ya bẹ ye uwa. Ovbi ya bẹ ye uwa. Iran wẹ ọ gha rrie ugbo vbe ẹna, ọ na ya vulo iran ne ọ khẹ vbe ugbo, ọ ghi wa vulo, ọ na wa dẹghe otọ na wu ye. Wẹ emwi ne ọ gbe na, evba ẹvbo ẹko. Wa mẹ. Vbene imẹ wa na, ẹko bali mẹ, vbene imẹ wa vbe emwa na. Ọ ma rhie vbe ne ovbi adesi, ne ẹdẹ wa ya adesi. Ose, ose, ose. Ọ wa wu vberriọ. Ọ wa wu, ọ wa rre evba, ọ wa rre evba. Ọ ghi gue dada wa fo mẹ, kpa ye otọ rre. Imẹ ne uwẹ, ne imẹ ya yun ya sẹ fẹ. Ẹvbo nẹ ghi ma o. Ma miẹn sẹ. Ọ ghi gue dada mẹ kpa ye otọ rre. Ọ vbe wa vbe sunu. Iye, iye. Ọ vbe vbe kpa o. Ọ vbe vbe kpa.